Yeah, the other games they played at the AFCON, of course, were at the end of December. The win against Zimbabwe, the loss against Egypt, as well as the win against Angola. Tabang Kitabile, the match referee, gets the match underway. Now keep in mind, 2 friendlies, 2 losses in those 17 matches for Panama. South Africa with the early touches. It's all under pressure. In fact, South Africa have lost it in a dangerous area here. Davies looking to line one up and get the right connection. The 34-year-old. Ball rolling kindly here for the South Africans. Apollos now. Done well to eliminate one. And in the end, not quite on the same page then Themba Zwane. Now, that's a good ball, flag up. Again, it's that man, Cecilio Waterman, who's making the interesting movement to get behind the ball. South Africa forced to go wide in an effort to find a way in. Modiba. Zwane, that's beautifully done. Now, here is Modiba. Oh, he's lost his footing at a crucial point then. Had the option in field with Foster. Also, Apollos out to the far side. Oh, this was beautifully done. The understanding between these two. Eliminated 3 in the build-up. Now you have to wonder, was he winding up for a shot then? He quite comically. Samegala jalo mo tseleng ya sephepelo fela ba ema monna kwa pele mo tsereganya bana le gaufi monna wa ka fana ka enga le hatsing la Batswana fela jaka mo ngwageng wa 2010 fa ba le kwa janeng sa lefatshe bana ba dirisa sone setlamo se sa diaparo Arbone Afrika Borwa ba tsa kgele ba re bana ba go tsara di tene fela ba re le tsere ka kwa ntle kgileo o etsere ka kwa ntle wena maphosa Aubrey Modiba kgileo fela Afrika Borwa o tsaka kgileo Arbone tepsa Rembula aka goga Oswin ke tsa pene ke kwala ba sireletsa kwa morago ba ba sireletsa kwa morago mo kgelenyao ene tlhasela Afrika Chipembe Afrika Borwa South Africa tla ba dira dingwaga di le 15 ka la bobedi bona ba dira phoso Afrika Borwa mo kgelenga oh Lyle Foster ebemelela phanka ya Afrika Borwa. That was when the policy came out and he made himself big, and this was a big scare for him. Was that, well, with a difficult angle to work with, including the distance to go then. Again, and that's to credit Media for forcing him all the way wide. Plays his club football out in Uruguay. There's the big man between the sticks for this Panamanian national team. Seen plenty of game time, including having found the back of the net out in Germany in Liga 2. Now they've lost it in a dangerous area. Panama! Find the back of the net. Banging strike from Bafana's. The 32-year-old capitalizing. Club football with Mazatlan. Oh, it's done well here. Finds the yards. Plays it in the bottom corner. Is the perfect start here for the visiting side, and an uphill battle now for the South Africans. Tshwaile motshameko wa bona bo felo mo nageng a pele ga ba le ba ka kwa nageng e tse di kopaneng tsa America a re bone kgwele tla kotse Afrika Borwa ba kobo ya bo feta mo molomong wa dino Tshepa Moremi o tlhokile go nna le belonyana go nna bonakonyana monna yo wa Lyle Foster o tlhokile go nna bonakonyana ya bo feta e tswela ka kwa ntle kgwileo tebo a ba bona jalo le ka bona la Oswina Police ba mo di bulaisa di le go godimo le ka bona le la Oswina Police wa re telela ke go fitla kwa go tsone. Time to pick his pass here. Movement from Apollos as always. On this near side, lovely ball now. Foster in a great area. Oh, great goalkeeping. Come out and he's made himself huge as Orlando Masquera. And well played his parts. Now Modiba with a lovely ball here to find Apollos. He's a woman. Moremi. And tracked by Martinez. Still South Africa keep it moving from right. Oh, what a save. Orlando Masquera with yet another blinding save then. As he does. Looking for the top corner. What a save. Arbone bakona go tswa jalo ka kgile ba tsamekela jalo gape mo go Martinez a ba tsamekela mo go Otamen a ba re wa tswa mo dikotenga ya terla El Capitano
bata kwa morago e wela jalo gape mo tseleng ya ga Tebisa Mrembula o e ba mo tseleng ya ga Tshepaka kwa go tenye kgakala Afrika Borwa Tembozwane Mrembula lwantwa ya kopana jalo le Tshepaka a romela go tenye kgakala a thula Sailorman ya kopana le Oswina Police a tsa kgweleo a ipha mo e tshwanetse gona gone a ipha mo le tloenga ya bona gore 1-1 ene tshwanetse go bua jana Mama Joy Habatalaka Joy na Martin Krug Wetsamigala ka kwano thoko bona jalo Caesar Blackman o alebella Blackman haba etsamo mara you are no your own Blackman haba re bona o tla dirang gape Blackman haba romela go tenye kgakala Sailorman haba re kwanta ke motshabelo ba tle ba re o tsa tshwetso tse dingwe tla di bona kwa morago safety first ba tle ba re jalo ba katese safety first o dirile fela jalo sail up tse dingwe tla di bona kwa morago. As in from a lovely assist, it need be said, from Kulisa Mudau. That header on the back post to the stands. Changes being made. Zwane makes way. Mufakeng on in his place. One of two changes made by the South Africans. One could argue South Africa's favourites from a playing point of view. Also, another is Adams will be coming on here. Get onto the front foot. Mufakeng. Good ball. Good movement now. A Palace. Option and field. The challenge defensively was on the money. Needed to be from Roderick Miller. Owana jalo Kulimwani. Barumela kwa pili. Lyle. Abaye kama Lyle. Lyle. Oh. Aba Foster. Lyle Foster. Wale kako pateletsa. Fela kwa pala. Fela kwa pala wale ka go pateletsa Hamogo jala le talented one talent Mbata Tebisa Mrembula watswa Tebisa utswile Hamogo jala le Lyle Foster Pena Police ke bona Kotsifa o e tshabekela mo gorele oh ona re dira jaka dirile go kompombela Sega fela wana itsentse matla thata for the likes of Mufakeng Adams. Wow, mistake defensively here. Chance coming up here for Panama. In the end, South Africa done well enough to not only slow them down, but they aren't quite done. Martinez, the ball, this Yanis, looking for the 1-2. Yanis! Off the post. And South Africa survive. Good eye, the man off the bench, the back. Just so beautifully applying pressure on Okwan. Thought the moment had gone here for Panama, but they kept their wits about them. As Pasinas with a lovely ball then to find Yanis. Still work to do here. The 1-2 is spot on. And how unlucky not to have grabbed the lead once again for Panama. Of a Pirates legend. Speaks of his ability to find passes between the lines. Here is Mufakeng looking for the 1-2. South Africa knocking on the door. Mahopa. Mufakeng very nearly breaking through. Could be a chance still for Adams. Well, Police, in fact, it was arriving out on that far side. Safe hands from Lando Musgrave. Beautiful build-up. Nicely done in avoiding a couple then. Skillfully done by Mufakeng. Beautiful combination play. So close to breaking through. Ajalo Poso. Baba Rumela Little kwa pele arbone tsena ka bogoso la ditini. Ronald Williams metsetsele metlhano e fedile. Re metse jano monaka kwa Botswana. E bekete wa nkutlwa. Ebekete wa nkutlwa mona wa ka kwa Botswana Thabang ke tshabile. La ke gakologetswe.
Tywell Nyirenda hammogo le Hilary Hambaba ba ka jalo bokhutlo jwa motshameko motshameko mo takareng o ne itumedisa le fa o sena dino fela e nile motshameko o ne itumedisa mo letsatsing la gompieno ba bothologa me mo no maranyo tshepa moremi o nile le tshono mo karolo ya ntlha ya motshameko re tirela ke go ba mo letloweng re ka bo re bua se sengwe re sa bue maleka ga jana ka gore re tla re bua dino di le mmalwa dino tse fusitsweng ke Lyle Foster mo letsatsing la gompieno bona bontle jwa the playground of South Africa eThekwini Durban